Grandfather dey cry. As me and you dey talk now, he's confused. He doesn't know what to do. They don drag am like I better pass my neighbor generator. He was dragged. My people, make una come see wetin person dey do person. Make una come see wetin human being dey do. Grandfather tire. He did not expect this at all, guys. Wahala dey o. There's big trouble in paradise o. Who no go na him lose. Only the person wey go na him know. You wey dey carry person property, you wey dey carry people things, you no know say one day you are going to return it. And you lied. Not even small lie. That is the problem against Queen May. My people, wahala dey o. There's big trouble. The biggest one. I'm telling you. Wahala just full ground, full everywhere. Some people no know wetin they want for this life. Olden days, that time, wetin una dey do that time? Wey una go just go scot free. Does not work anymore like that. Guys, you will not believe it. Things have changed. Make una let her know. Say they no dey work like that again. Gaffer no realize say this life wey we dey so, everything don change. My people, wahala dey o. Una no know. People go cry. People go suffer. Una want to play Queen May. Una no know Queen May. If you know Queen May, what she capable, una go channel ụzọ. Grandfather, I dey very happy for the thing wey just happen now. I dey very happy say finally the law caught you. The law catch you, put you for tight corner wey be say you no fit talk. My people, there is big problem and wahala everywhere. Una no know wetin dey happen at all behind the scene. Grandfather took over everything. The secret is finally out. He collected everything. He no leave anything for Queen May. He don collect everything. My people, nothing is left. You won't believe it. Everything was collected. Now, they don finally find out. My people, they don finally find out. Guys, who no go no know. Only the person wey go na him know. Today, una know say May team talk say he go expose this man o. He go show everybody who grandfather really be. He say people no know grandfather o. They no know who grandfather really be. He say everything wey Queen May get, grandfather take am. Now the proof and evidence is good, is true out. He has leased 90% of everything listed. He carry am give people, collect money, carry some give children. But now, enough is enough. Guys, you will not believe what happened today. There's problem o. Big one. Where grandfather come dey cry. You sef go know say the matter don pass, be careful. I'm telling you. You sef, you go know say this matter wey dey talk, e don serious. It's no longer a joke anymore. Now, as this man go bring the evidence, guess where they for see am? Juju Ekwensu na him still expose grandfather. Hey, Jehovah. And I go tell una the reason why this document reach this legal thing hand. They say Juju Ekwensu sister get problem. Grandfather pay, no gree pay again. Guys, grandfather refused to pay as sister have a problem. I don't know whether grandfather mean am say money no dey o. Wetin the man charge too much o, or something, something happen sha. So they say his sister still dey in a big, very big mess. And Juju Ekwensu say he go teach grandfather lesson. Na she send somebody. You will not believe it. Collect some information from grandfather hand. Na she send somebody wey dey take carry am go give Queen May legal team informant. Na the person do am. They shock. They don't believe. They don't even know how e take get am. Up till as me and una dey talk for court, so we dey take grandfather, wey grandfather take dey cry, so cry mama, cry papa. As we dey talk so, grandfather cannot believe it. My people, you no know I take get information. And I go tell grandfather today. You think say you wise. The person that betray you, that sell you out today, is Juju Ekwensu. No, I go release the information. Because to be honest, grandfather, wetin he do, that you will not believe it in a hurry, you will not believe it. Grandfather dey ask, how did Queen May legal team get the information that they use against him? My people, how? I go tell una. How Juju Ekwensu release the information? Because wetin ask grandfather, grandfather no give am. My people, na wetin happen be that. So grandfather, for your information, I will tell you. Because you don't know. Juju Ekwensu sold you out because you not give his sister money. Wetin they ask you, you refuse to give them. I tell her say Juju Ekwensu come, he come scatter everywhere. Juju Ekwensu na go collect for Queen May information. Na go carry information go give grandfather. Na go follow them go Idibia go deal with Queen May. By the time the whole money don enter grandfather hand, grandfather don refuse to give her. Na the same Juju Ekwensu go carry information go give somebody to give legal team. I told you people, this girl no come any marriage. This girl came to scatter. Na wetin he come do be that. Juju Ekwensu does not love anybody. Juju Ekwensu only love himself. I beg, make una believe me. Who no go, no know. Only the person wey go, na him know. That person na still go tell us how far wey the whole thing dey go, my people. It's big problem. But some of una no understand. Wetin be say dey go on? Una no know. But I no care if na Juju Ekwensu bring am. Or no be Juju Ekwensu bring am. That is not the issue right now. The issue now is they got the information, they got the proof, and at the end of the day, Queen May won. Because they ordered grandfather now to return everything. I'm telling you. 24 hours was given. The land wey dey for Lagos wey no be your own. Juju Ekwensu give information out. You carry information give out. You will not believe it. We dey whine am. Grandfather pass Queen May back. He collected it. You will not believe it. Queen May land wey dey for Lagos, he collect am. Na dem dey use am now. Queen May no know. Him think say dey work with people, he no know say dey work with Ndori Ndori. Grandfather don carry am dey use. Jude Ekwensu know. Now Jude Ekwensu carry the document go tell am say, see somebody now dey build for that land. And they collect am for Queen May hand say na farm land. People dey farm there. Say people no dey farm there anymore o. Say grandfather don take am. And they say, really? They say yes. As they go find out, they see say wetin Jude Ekwensu talk na true. Now they carry matter go court so. So when they carry matter go court so, I told una. Say, see, make una watch wetin go happen o. True, true, it did happen. They go investigate and they say na true. Now, grandfather is in a very big trouble. He and Obi is a boy. Because the money wey the person give them, wey they don start already, the court say make grandfather pay everything back to the owner. So I may go collect her place. You see? You see? Make una follow me share this video. All the old truth is coming out one after the other. Una go see, I will go know. When the time come, who dey lie, we will know. But share, just share this video. Queen May is regaining her property one after the other. One by one, guys. One by one. You will not believe it. He's getting everything one by one. But make una share and love and like it. I will definitely see you guys on my next video. Thank you.